Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ahamagarira abarongoye amadini n'amashengero ko hambavu yo kuvura imitima bovura n'imibiri, ko iyo umuntu ashonje ntiyumva. Yabivuze igihe hariko himikwa musenyeri mushasha w'ishengero rya Methodiste ini Emmanuel Sinzohagera. Ndabakeze cyane kuri iyi ntambwe ikomeye mushitseko, ndamwiteze ko vyinshi, niteze vyinshi kw'ishengero ryanyu rya Methodiste ini ko mwamutoye ngo abere indongozi. Igihe twashinga amakoperative twari kumwe twiyumvira ingene abarundi bogira urunani mw'iterambere, kuko nta terambere rishoboka abene gihugu bose batagize urunani. Muze mubaze hose aho bateye imbere, igitangura n'urunani. Kubona iyo muja kugira urunani twari kumwe. Ndazi neza yuko rero ishengero ryanyu mugiye kuba akarorero mw'iterambere, muri kumwe na musenyeri Sinzohagera Emmanuel. Ndazi yuko mugiye kuba akarorero mw'iterambere. Hariho ijambo nama ndiko ndabatekerera iminsi yose, cyane cyane mwebwe mu mashengero. Ntibikwiye gusa ko muvura imitima, mutegerezwa kuvura n'imibiri, kuko umuntu atafunguye naho uravuga ntiyumva, uwushonje ntiyumva naho uvuga gute. None muzokwigisha batabumva, nico gituma mutegerezwa no kurondera ibibabumba ku mibiri yabo. None rero twebwe ku rwego rw'igihugu mumenye yuko turi kumwe, turi urunani. Ubu nta mutware n'umutwagwa, twese no kugira urunani gushika tuzobona igihugu cy'u Burundi ari igihugu cifashe, igihugu giteye imbere, kandi bizoshoboka. Turi kumwe twese birashoboka. Ndabakije rero kuko murose umuhizi, nzi neza kandi nzi ko tuzokorana neza. Mwomenya ko ibirori vyari vyatewe iteka n'abanyacubahiro batandukanye, harimwo abungere b'ayandi mashengero atandukanye, nayo musenyeri Emmanuel Sinzohagera akaba agiye kurongora ishengero mu Burundi no mu Rwanda.